In laitak mah in ah i Lai Siangtho, i bulphuh Lai Siangtho sim masa ni. Halleluiah. Halleluiah. Huai Topa min phat nuam mahmah hi, no teng tawh Topa min phat nuam mahmah hi. In ah i Lai Siangtho simna, i bulphuh Lai Siangtho mah hong sim ning in ah, Mate a lian 6 a neu 33. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh na tua na khempeuh a hong piak thuah ding hi. I simkhiat Lai Siangtho mimal kim adingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian kammal i muakna biakinn ah Topa kiangah ki-apna khat i nei ding a, tuni-in ah bang thu za kha ding na hiam cih tawh Topa kiangah lungngai in ah ki-apna nei ding hi hang. Amen. I vekin ah Topa kiangah ki-apna nei ni. In ah sang pen tawh hong it kote kong biak ka Pasian nangmah tungah ka lungdam uh hi. Na min tawh nong sapsa na tate hih munah kikaikhawm in. Aw, BYD Day in Topa nangmah kammalte pulak thei dingin a cinglo nuntakna tuni-in ah nong zat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Ka lungsim ka ngaihsutna ka kha uh Topa nangmah nong khuahsiang in. Nangmah kiang panin ah kammal thak, nangmah hopihna thakte lunggulh in hih munah ka om uh hi ka Pasian. Ka lungsim ka ngaihsutnate uh Topa hong khuahsiang inla, nangman Topa nong hopihnate uh inn lam ka ciah dongin na Kha Siangtho in na tate nong ompih ding deih in, Nazareth khuami Jesu Khrist min suangin kong ki-ap uh hi. Amen, amen. I vekin ah tu kik ni. Amen. Worship hong makaihsakte tungah nakpi takin ah i lungdam hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa min phat ni. Tuni khangnote na sia thei mahmah hi. Halleluiah. Pasian in ah khangnote a geelna ahi zongin a tupna ahi zongin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih ci bangin ah note mai-ah Pasian thu gen thei dingin ah hun hong pha hong pia i biak Pasian tungah zong ka lungdam. Tua bek tham loin ah, khangno makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah khangno makaite zong Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Tua khit tak ciangin zong khangno a kuamah peuh a neu pen pan a lian pen Topa'n thupha hong pia ta hen. Siate, tuni-in ah hong kihel thei lo Sia Suan Khup ahi zongin, Sia Suan ahi zongin, ka pa ahi zongin ah, Sia Thang zong, Topa'n thupha hong piaksak ta hen la, pawlpi board-te zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong kikhawm mimal kim, naupang a neu pen pan a gai pan a teek penpen dongin Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Amen. Tu laitakin ah i lungsim sungah bang om tam ka thei kei a, ahi hangin ah pawlkhatte mihing in mihing lungsim pen Pasian in hong bawl laitakin ah lamdang mahmah hi. Bang danin ah lamdang hiam cih leh, mun khatah i om hang pen i lungsim mun tuamtuam ah vak kawikawi thei hi ve. Tua hi ciangin tu laitakin zong hih tengah na tuttut hangin ah, den ciangin ah bang i hih tam aw ci-a lungngaingai zong kiom ding. Pawlkhatte bang pen maikal sungin ah bang danin ah ka eksai kei tam aw ci khawng a ngaihsun zong kiom ding. Mipilte in ah bang na gen hiam cih leh, leitungah pilna sang tampi tak om a, a pil kitawm hi ci. A hangin ah a kikankan, a kikankan tak ciangin ah mipilte ahi zongin ah mipil a kicite pen muhkhiatna khat hong nei uh a, tuate mipilte lak panin ah koi dan mite pen mipil in ah hong na ciamteh uh hiam cih leh, tu laitakin a hih, tu laitakin a i om laitakin, tu laitak a hih khat tungah lungsim a ngate pen mipilte hi ci hi. Na i sepsep laitakin ah na sem lo a i lungsim taisak lo ding cihna hi ve. Tua hi ciangin zong Pasian kammal tuni-in ah kikhop hong nong lut a kipat un ah Sia Thang in Bible study hong pia in, Bible study hong piak sungah zong, i lungsim pen den ciang bang dan ahi tam aw, ama thugen sang, den ciang bang dan khangnote nong lak tam aw, den ciang kua tengin la hong sa tam aw, ahih kei leh den ciang bang hong piang tam aw ci-in na lungsim uh vak kawikawi hi. Tua hong vak kawikawi kim laitakin ah na lungsim sungah na ngah ding uh thumanpha tampi kitanglawh thei hi. Tua hi ciangin ah mipilte in a muhkhiatna ah bang na ci uh hiam cih leh, mipil tampi takte in ah mipilte pen tu laitaka, tu hun lian laitaka a lungsim a ngaihsutna tawh a omte pen mipilte hi ci hi. Tuni-in ah mipil tampi tak mu ka hih manin Topa thupha hong pia ta hen. Tua manin lungsimte uh den ciang nitak ciangin ah nek dingte lunghimawh kei unla, tu laitakin ah bang danin a ngaihsun, bang dan kammal za kha ding ka hiam ci-in ah Topa kiangah lungngai leng hong zawn nuam ing. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah Pasian nang hong hopih ding hi. A dam lo mite in damna ngah ding hi. Ahi hangin ah Pasian hong hopih nop laitakin ah mi khat i hopih tak ciang maw, a gei a khong e, na dam na ci e, dam mah ing e, no e, dam dam maw ci a. I buaibuai sangin ah dam mah ing e ci a deihtakin ah hopih le hangin hong gen nop tampi dang gen thei zaw hi ve. Thusim i gen nop tak ciangin ah khat kiangah en ko nuam mahmah in i ko sawm tak ciang a tua pa pen na buai lo mahmah i ciang e gen o bang a. En la ei a i gen ning men thupi mahmah. A yang amah pen e gen o bang kibang ci ni a bang dan tawng ni a. I thusim pen i patung gen ding pen hoih i a ngoih liam ci en kingaihsun lai hi. Tua manin Topa nang hopihna aw zong tuni-in ah nang tunga om theih nadingin na lungsim khempeuh ahi zong tu laitak koimah vaksak inla Topa sungah hun Pasian adingin a kal khat sungin hun tomno i khen sung bekin Topa kihosak in. Halleluiah. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Tua ahih manin mipilte in bang ci hiam cih leh sangkah kim laitaka a lungsim sungah tu laitaka kisinsak lian bek a lungsim sungah om hi leh mipil tampi om ding hi ci hi. Ei i sangkah laitak pen i lungsim sungah i lawmnute tawh i pai nading munte ngaihsunsun in ah na nuinui. Khat veivei ciangah ei kia om in siate paupau in ei kia om in ah kinuisim i ngaihsunna pai. Nupite pawlkhat bang pen a lungsim uh pasalte sang hat zaw lai. A lungsim uh pen tai ziahziah, tai ziahziah, manlang ziahziah i cianga a pasal gimtaka a tung pen amau nupite kihoho in ah ve, mi lawmte in a va kihoho kha uh ahi ve. A kihawh tak cianga amau kikup pen bang hiam cih leh lawm, tua nu a lawmpa in tua cici, tua cici hi lo hia ci a gen. A gen tak cianga zong a lawm, a lamau zong kigen in kikumkum in ah pasalte in ah ei tungah hong cihtak loh ding ciang a fomna le hong ngensak nawn lo hi ve aw a cih khat dan a ngaihsun uh in. A lawmpa gimtaka hong tung in hong tung kim laitak pen a lawmpa pen muangmaw pah lian. Lawmpa pen gimtaka hong tung in ah a fom, aman zong in nasem ahih cianga a fom, sun thapai en nai lo ciang inn tung ciang et sawm le a lawmnu in koi na fom la di a cih leh a lawmpa na khaw lo a cih ciang pen e hei. Hih pen tuni a ka kikupkup uh hi lian lo maw? Tua ahih manin ah i lungsimte vakvaksak lo na tu laitakin ah ei sungah tu i thugen, i thugen ning tungtawn ah i lungsimte ngan hi ci-in hong zawn nuam ing. Topa minthanna hi ta hen. Tua khit tak ciangin ah tuni-in ah lungdam kohna nakpi takin tam a, ZPC pawlpi tung bek tham lo in ah mimal a neu pen a lian pen tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Khangnote ahi zongin gel siam uh teh, leitungah na khempeuh pen i gel loh man a hong piang nai lo hi ci hi. Gel leng na khempeuh piang ahi lamte phawk in ah deihtakin a mailam a ding, na nuntakna a ding gel in. Halleluiah. Na tate a ding gel in. Na nu a ding gel in, na pa a ding, na hong pai lai ding, na makte a ding ngen in la, na mote a ding na leng zong gel lecin. Tuni-in ah i gel loh manin hong piang lo ahi lamte phawk in ah na a gel to dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khangnote gimna, gelna khempeuh zong mailamah hih sangin a thuk zaw mu lai ding ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. Tua bek tham lo in ah tuni-in ah ka nu le ka pa tungah zong nakpi takin lungdam. Thuman thutak kong theihkhiat nadingin ah Pasian in nu hoih pa hoih hong pia hi. Halleluiah. In ah tua tu tungtawn in ah Pasian thu kithei in ah kei tunga Pasian khat hihna thu ahi zongin Jesu min tawh tuiphumna hong gen mite a dingin ah siate, kei tungah hong gen limlimte a dingin nisim ka thungetsakna ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih kan in ah a hoihzaw van manpha leitungah mu lo ka hih man ahi hi. Tua ahih manin ah kei tungah Pasian khat thu hong gen khempeuh tungah nisimin thu ka ngetsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuate tungah ka lungdam. Hih tengah nuamtakin hun kong zat theih nadingin zong pawlpi mite, Bowling Green pawlpi mite tungah zong nakpi takin ka lungdam. Kei tawh hong paikhawm, Pasian in ah tanu melhoih mahmah le zi melhoih mahmah khat hong pia in tuate tungah zong ka lungdam mahmah hi ci hong gen masa ing ei. Khai leh lungdamna khit tak ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh India te in ah India tangthu a lunglut tamai lakah tangthu gelh tampi om. Senten zong tangthu tampi nei. India ten tangthu nei in. Kei zong India te tangthu a lunglut pawlkhat te lakah khat ka kihel a. Tangthu khat ka simna ah bang mu ka hiam cih leh India te pen Pasian bia lo uh ahih manin, milim bia ahih manin, ni khat tak ciangin ah bang hong hi uh hiam cih leh a lawmnu pen cina ana, cina ana in ah zato lakah kihikit, zato a lakin siavuanten tan hi nawn lo hi. Tua khit tak ciangin amah zong a cih nading thei lo in ah pai kawikawi leitungah mipil penpen, siavuan hoih penpen ah a zi a kilak hang kuamah mah in damsak thei lo hi. A damsak thei lo tak ciangin a innkuan in ah a lunghimawh in guai hi dan peuhmah tawh i nu dam mawk ding maw ci-in Pasian thu lah um lo ahih manin bang lamah hong pai hiam cih leh kau neite ahi zongin ah mi bawlsiamte, koppih a neite kiangah va pai kha uh hi. A pai tak ciangin ah tuate in ah na kithoih nading uh laibu khat kong pia ding hi ci. Laibu khat kong pia ding a, ahi hang hih na kithoih uh tak ciangin mi tawh a kinai a na om kei ding uh a, no kia khuanawl a na om ding uh hi ci. Tua teng tawh amau zong a cih nading uh lamdang om nawn lo, a nu lah ngam nawn lo ahih manin ah amau zong khuanawl khatah inn hong lei in ah amau innkuan tua tengah tengin a kimah amau inn tawh a sawt lo ah khua khat na om hi. Ahi hangin ah amau inn pen a lui ahi hang mite na muh tak ciang hih pen a lauhuai hi ci-a kuamah in a phawk loh nadingin amau omin tua sungah nisimin tua laibu simin ah a nu uh bawl uh hi. Auhlan tawh a kibawl ahih mah bangin zong a tuamtuam, kha nin kha gilo tuamtuam zong nasepna zong om ahih manin a tawpna ciangin ah khangno pawlkhat, tua kima khua a omte pawlkhat tua inn ah va pai zel uh in a muh zel uh tak ciang pen hih tengah kua om ta maw ci-in a lungsim uh ah phawkna khat hong nei uh hi. Hong phawk uh tak ciang amau zong tua inn ah hong pai in, hong pai uh tak ciangin ah bang hong mu hiam cih leh hih a laibu tungah a vekvua amau a man ding hi ta. A tawpna ah bang bek om lai hiam cih leh a pumpi pen mi khat pumpi tungah a natna teng pen transfer kul ahih manin mi khat pumpi khat kisam hi ci. Tua teng tawh amau zong tua teng khempeuh zong deihtakin a hong kithawi pah in ah amau natna a nei a khua sungah misi khat a om mi hong zong hi. Misi khat hong zon tak ciang, hih misi khat om ahih ciangin hoih peuhmah hi lo maw? Mi nuntakna i lak zong hoih kei in cin, ahi hang hih a si tawh a nuntakna a pumpi i, na nu, i nu i nuntakna khel ni uh ci, ci-in ah hong ngaihsun uh a, hong ngaihsut khit tak ciangin bang hong piak hiam cih leh amau zong zan simin ah hong tua misi luang pen hong tuah uh hi. Hong tuah uh tak ciang tangval honkhat nitak a vakte in hong muh tak ciangin ka laisai, ua tuni a si misi pen hi lo ahi hiam ci-in ah hong muh tak ciangin lamdang sa-in a inn ah hong en in hong muh tak ciang amau tua pen mi that dan a hoih lo na hoih lo dan in ah hong ngaihsun in a khuazang bupin pai-in tuate innkuan hong haltum hi. Hong haltum in ah a vekin ah tun in gen in ah hong haltum in a neih lamteng ahi zongin that mang uh in khai mang uh hi. Tua khit tak ciangin ah a nasep uh, a laibu uh pen laibu khat banah a laibu dang khat om hi. Tua laibu dang khat ah bang hiam cih leh a man uh tak ciang tua ahihna khempeuh a phel nadingin laibu om hi. Tua laibu om tak ciangin ah amau pen a pumpi a khek khit tak ciangin zong a tua pumpi mah pai dingin ah va phum kik ding uh hi, amau ngaihsutna hi. Kuamah buaisak lo ding, kuamah zong nasak lo ding ci amau ngaihsutna ahi hi. Ahi hangin ah hong kimuh tak ciangin ah mite in hih pen mi hoih lo danin ngaihsun in ah a khuazang bupin hong that uh tak ciang a nute, a nu zong si in, a pa zong si in, a tawpna ciang tua inn pen mi i paihsa in hong om hi. Tua khit zawh a inn sungah, a khua sungah kha nin in na sem den hi. Misi mimang nisimin ah hong om den hi. Hong om den tak ciangin ah tua amau khuate zong kua hih bang le bang le hih pen mihing hi lo a, huih lakah a nin ahih manin ah auhlan siate mah sam ni ci-in ah auhlan siate hong sam leuleu in ah, sia aw, ko khua pen dawi in ah hih bangin ah mi mang pahpah, khatvei leh lah ka si uh ciang zong sih siam hi ve in si hi. Tua ahih manin ah tua pen zong pen a kum tampi khit tak ciang ahi ve. A kum tampi khit tak ciangin tua natna teng hong piang tak ciangin ah piangsa nawn lo ahih manin ah auhlan siate kiang a va sap uh tak ciang, no, hih pen a kipat zawh kum bangzah hiam ci-in a gen uh tak ciang, ka khua in nidang lai-in ah hih tengah mi om a, tua mite in tua bang tua bang a bawl khit zawh a kum 20 khit, a kum 15, kum 20 khit tak ciang hih danin ah ko a thuak hi ung ci hi. Hong ci uh tak ciangin zong tua auhlan sia un pan a, auhlan sia pan hei tak ciang, aw, tua hi leh tua mite ken thei kha ding hi. Tuate kiangah laibu nih ka pia a, khat pen a kibawl nading hi in, khat pen a phel nadingin ka pia hi ci. Tua khit tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh a phel nading lai pen ama kiangah a inn sungah om kha lai ding hi ci-in ah ngaihsun uh hi. A ngaihsut uh tak ciang zong amau zong deihtakin ah a inn ah hong pai-in, a inn ah hong pai-in tua laibu a zon uh leh tua laibu a koihna na om nawn lo-in ah a laibu bawm pen a hawmpih in na om hi. A laibu pen koi dan cih zong thei lo hi. Ahi hangin ah A theih loh laitak un ah a khua sunga a siampipa in tua laibu pen na la in, tua laibu tawh a kum 15, kum 20 khit ciang tua laibu a zang na hi hi. A kikankan uh tak ciangin ah a kithoihna lai dingin ah a ngaihsut uh pen a laimal hol khat kilaih mangin ah, kithoihna lam ding hi lo in ah, a hoihna lam dang hi lo in ah, a siatna a kikaihna vive tawh na la kha uh hi. Tua ahih manin ah amau pen hih laibu tawh a kithoihthoih, a kithoihthoih uh hangin, kum 5 kum 10 a kithoihthoih uh hangin, amau pen a nuntakna uh hoih beh, hoih tuam ding ci-a ngaihsun hi napi in ah, ahi hang hih laibu tawh a kithoihthoihna hangin amau tungah siatna hong tung behbeh, hong tung behbeh ahi hi. Tua ahih manin ah laimal a kikhekna hangin a hoih ding gam pen hong siangsuakin mi tampi hong si lo hi. Ka gen nopna in ah, tunin bang gen nuam hiam cih leh, tu laitakin Pasian kammal zong, Pasian in ah hong piak kammal zong mi tampi takin ah khel dingin ah hong sawm a, hih sungah a om kammalte na leng khat khit khat, mal khat khit, Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, lai khat khit lai khat, gual khat khit gual khat hong laih sawm uh hi ci hi. Tua manin ah Pasian thu umte khat veivei tak ciangin ah Pasian i upna ah, Pasian a dingin ah i kampauna, i hihna khempeuh zong a sia lamah zang lehang zong ei tungah thupha hong tung lo thei in, hamsiatna hong tung thei hi ve. Tua manin ah eite tuni-in ah bang tha la nuam hiam cih leh, Pasian kammal mahmah i zon masak ding ahi hi. Tuni-in ah Pasian kammal zong masa ding hi hang. Halleluiah. Pasian kammal zong loin tuhun tak ciangin ah mi tampi takin ah a laisai Pasian kammal zon kul nawn lopi, i deih bangbang YouTube sungah, internet sungah tampi tak om hi lo maw? Zongin ahi hangin ah tuate in na nuntakna sungah na kitangsap hong pia lo ding a, ahi hangin ah Pasian kammal in na nuntakna sungah tampi tak hong pia ding hi. Khangno tampi takin Pasian thu ngai hi, Pasian la ngai hi a. Pasian la i ngaih sungah zong Pasian a ki-el lo la tam peuhmah om in, tua pen Pasian phatna khawng om thei hi. I ngaih late zong ngaihsun ding hi a. I ngaih late bangci a hoihtakin ngai ding hi a. Pasian, Jesu kihel lo, Pasian ci mahmah zong a kihel lo. Bang khawng om hiam cih leh Lord, Topa kici bel om. Leitung a mi khempeuh in Topa nei gai e. Ahi hangin ah tuni-in ah la i ngaih leh zong maw, Pasian minthan nading la i ngaih hi kei leh Pasian hamsiat nading khawng la kingai khawng hi kha thei hi. Bang hiam cih leh mihing, mite pen Pasian in ah eite a dingin ah thupha hong piak tak ciang, eite thupha ngah loh nadingin ah hong hanciam Satan in koi dan in ah a la laih ding ka hiam, a la mal laih ding ka hiam ci-in ah tampi tak a khel dingin amah hong tawntung ahih manin, i ngaih Pasian kammalte i zon masa ding ahih leh Pasian kammal hi ci-in tuni gen nuam hi a, Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah tua kawmkal ah hih khangno i hih laitakin zong i lungsim hat ahi ve. Khangno i hih tak ciangin zong i utna zong tam ahi ve. Tu laitakin bawlung sui ding khawng in ah hong cian lecin ngaihsut cihtak a ngaihsut kul ding ahi ve. Khangnote bawlung sui ni, volleyball bawl ni ci leh ngaihsut kul lo. A plan khempeuh khap phiat, cancel, bawlung sui a pai lai ding ahi ve. I lungsim hat ahih man hi. Khangnote i hat laitak pen Pasian in hong deih hi. Halleluiah. Hong deih mah bangin zong Satan in hong deih hi. Na Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, khat veivei tak ciang Topa Jesu ka en loin ah Lai Siangtho sim le hangin nungzuite zong khangno hi ka cihna om hi. Nungzui pen Topa Jesu ka i et tak ciangin ah nungzuite pen Peter khawng khabul om ciamcuam, Judas sia kizu zo pen om piaupuau pah. I muhna ahi ve. Ahi hangin ah i theih khak loin ah hih Topa Jesu hun lai-in ah hih nungzuite mahmah zong kum 18, kum 19 gual ahi tam ci-in ah ka ngaihsutna om hi. Khangno ahi la, khangno hi inteh ci-in ah ka ngaihsutna om hi. Bang hangin tua dan gen thei ka hiam cih leh, Peter le Andrew pen unau hi-in ah nga beng uh ci hi ve, zan thapai nga beng. Zan thapai nga beng a, nga ngah lo cih pen nga beng siam lo. Khangno ahih man a, a pate na sawl na hi thei ve. I nute khangnote na khat va sawl le uh cin maw, phone hong set kik hamtang hi ve. Koi pen e? Koi dan e? Gen khin dikdek, hong dong kikkik. Peter le Andrew zong a nu la, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, a pate mawtaw tung tuangin ci lai ve. Ei zong i mawtaw khawng zong i pa min om kiukiu se hi maw. Tua ahih ciangin ah hih khangnote zong, hih nungzuite zong pen khangno hi dingin ngaihsun ing ei. Amau la thumang mahmah. Zan thapai nga beng zo cih pen zong a cidam hi. Papite zan thapai nga beng zo lo ei ve. Khangnote zan thapai game kimawl zo. Khangnote zan thapai a ut khat uh tawh kiho zo. Amau zan thapai a nga beng ahih ciangin hih pen khangno hi limlim dingin, sawltakte pen khangno hi dingin um hi ngei. Topa Jesu in zong khangnote a lungsim manlang ahih ciangin, Topa Jesu sam masak pen Andrew ahi ve, a nungzui ding. A yang a makai pen Peter ahi pen, khat veivei tak ciang i u pente khawng zong a khuak na manlang taitai lo in ah, i nau zawte khawng na khuak manlang zaw thei lai ve. Tua ahih ciang pen hih pen khang Pasian in ah, Topa Jesu in ama nungzui ding pen khangnote a teal laitak hi inteh cih ngaihsun ding ei. Tua ahih ciang amau zong zan thapai nga beng a, nga khat zong ngah lo cih pen bel nga beng siam lo, khangno ahih lai man ahi ding hi. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh, Topa Jesu nung a mun ta ciang amau naupang vai mahmah mun khawng kituh ahi ve. Vantung a kah tawh leng kei bel a gol penpen hi ding ci-in, a tawpna ciangin amau tawh bek kituh hi loin a nute kiang gensak hi lai ve. A nu kiang, "Nu aw, Topa Jesu kiangah maw, i vantung na tut ciang kei pen a tak lamah koihsak in ah, ka lawmpa pen a khang lamah koihsak aw." A nu kiang genin Topa Jesu in zong, a nute zong pai in Topa Jesu kiangah zong a tate mun ding uh va gensak ci hi ve. Nungzuite khangno hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah a lian pen ding khawng kituh lailai amau. A nungzui pa penpen zong kituh lai. Topa Jesu in ah a si ding tak ciangin ah, "Koi, kei thu va ngen ning ei, no hih tangah na om uh." Lusuksan lel. Khangnote man amau lusuk zia, lusuk zia. Patau lo, muang mahmah, Topa Jesu muang mahmah ahih ciangin lusuk zia. I pate khawng na khat sawl leng zong amau zingsang hong phong pen zong appointment pa, ken zing ciang appointment tua zah in nei ngei, hong phong maw, a ci ciang amau phong lel lete. Ei thon ma zong amau hong phong thei e, i nu le i paten. Ai khangnote bel i mu suak. Tua ahih ciangin ah sawltakte pen khangno hi ding hi, khangnote hi ding hi ci-in tuni-in ah gen nuam hang e, halleluiah. Tua ahih ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, Topa Jesu pen a nungzuite kiangah, "Koi, bang le bang le kei pen, ka nuntakna pen a nunung lam nehta ahih manin ah Jerusalem lamah pai ni in ah, Samari gam khua sungah lut ni in ah, eite a dingin ah om nading lampi zong, inn zin zong ni," ci-in ah hong pai un ah, Samari ten pen Topa Jesu hong sang lo hi ve. Hong san loh tak ciangin ah James le John in ah bang kiang, bang na ci hiam cih leh, a naupang vai mahmah dan Topa Jesu kiang, "Topa, hihte Elijah hun lai danin ah mei tawh kapsuk ve," ci lailai ve. A naupang vai dan maw? Tua pen ulian kampau het lo sa ka hi, Lai Siangtho ka simsim teh. Tua ahih manin ah ngaihsut ciangin ah sawltakte mahmah zong Topa Jesu in ah a khangno lai un ah a sap ahi hi. Tua ahih manin ah khangno laitakin Topa in hong sang, hong zang nuam hi, halleluiah. Tua khit ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, a lungsim uh hat lua liang ahih ciangin ah Peter bang e, a khamul bang sau thiamthuam nong in ah, Topa Jesu a kibat ding tak ciangin ah manlang lua kisa tai phei in ah sat phei liang ahi ve. Khangnote pen maw, i gen gen ngei sa, sia nong ngap leh kilai dia ci dan pian vive a, amau pen lawp mahmah ahih ciangin ah, amau Topa Jesu tawh ahih ciangin ah khangno papi vai het lo ahi ve, mi bil satkhiatsak ding ci khawng maw. Khangno pen lungsim manlang mahmah ciang Peter zong bang, "Topa, ka satkhia dia." Manlang mahmah, lungsim manlang mahmah. Tua ahih ciangin ah khangnote pen, nungzuite zong pen khangno hi ding hi ci ka ngaihsutna om hi e. Ciang bang hi lai hiam cih leh, a lai-at khawng ah e, it zaw hangin a lai-at tak ciangin ah Topa Jesu a thawhkikna a kigen tak ciang Peter zong deihtak a tai in, it zaw hangin ah makhel in a masang tung masa zaw hi, ci se hi ve. Naupang vai tak hi mute. Tua pen amah pen Peter sangin ah ken ka it zaw hi a ci nopna a kidemdem ahi ve. Tua hi ciangin ka gen nopna hi na bang hiam cih leh, Pasian in ah mi a zat tak ciangin a neu tung panin ah sam ahi hi. A khangno laitak sam ahi hi. Samuel a sap laitakin zong a neu laitak mah sam hi. David a sap laitakin zong a neu laitak mah sam hi. Tua ahih manin na thahat laitakin Topa in hong deih mah bangin dawimangpa in zong nang hong deih ahih lamtak phawk hamtang in. Bangteng khangnote sungah gen leng hoih ding hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciang, khangnote i tuah na tuak uh na tamsa ing, tuhun tak ciang. Tuhun tak ciang khangno khat hi ding zong hamsa ka sa hi, ngaihsun leng. Baih a sa om in hamsa sa tampi tak om ding. Nungkal, tu kha kipat in ah ka nasepna, ka naseppipa in ah bang hong gen hiam cih leh, Joe, en intern nei ni hang ei ci ve. Ka nasepna intern cih ciangin ah nasep huh ding a, tintan hong pai ding a, a dang sang panin ah sang naupangte hong pai ding nei hang ei ci. Aman bang ci hiam cih leh, "They will be here on Monday," ci ve. Amau Nipi khuavak ciang hong pai ding hi ci. Ka laisai tua hi mawk le cia kei zong khan sung teng ning a ni ciang a ni tak puah kei om. Nipi khuavak hong tung mi khat hong lut phei. Nai cing khin ta. Nai 10. Adam, na mi cih teng tuak si e. Na mai a om ve. Khat pen they ci ciang a i pronounce mahmah zong maw, she, he kici ei ve maw. Te she, he tawh him kici ei ve. Tu laitak khangnote a hamsat dan ding. Pasal ahih leh pen he tawh him i laisinna ve te. He tawh him ci a, ESL a kahte bang a kum 3 kum 4 phial a i nuai. He, him. She, her i cih pen a kum 3 phial a i nuai pen. Tu hun tak ciang khangnote hun tak ciang maw, a numei a pasal ut pen zong pen she, he ci thei lo. They i cih kul ei ve. Mi khat in amau i cih kul ei ve. Khangnote i a lungkham huai zia, khangno khat i lungkham huai zia. Tua hi ciang a Nipi khuavak tak ciangin ah en pen nasem hong huh ding khat hong pai ding hi, amau hong pai ding hi ci ciang ken thum le li sa. Hong pai tak ciang khat bek hong pai e. Ka deih thei tak ciang amah pen pasal numei a ut hi in. Numei la kici lo, pasal la kici lo, kei pen ko kici ei ve. Tua hi ciangin ah tu laitakin ah khangnote i a dingin ah deihtakin ah i thunget huai dan. Dawimangpa in a khangno hun laitakin ah Pasian in a bawl zia le tong ding pen lakkhiat theih dingin ah deihtakin a hanciam sawm hi. Ahihna khempeuh hatkhiat sawm hi. Amah numei maw pasal maw cih zong thei lo liangin ah amaute lungsim buaisak sawm hi ve. Tua ahih manin ah khangno hi tak ciangin ah bangteng ken gen, hong gen ding ka thei kei ciang, na tuah thute uh tamsa hi. Tu hun tak ciang buaina nengneng, khangno sungah zong buaina nengneng, na puak van gik nengneng zong tam mah inteh. Ahi hangin ah tua teng khempeuh sangin ah tuni-in ah Pasian maipha i zon ding tuni-in hong zawn nuam ing. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh khangno i hih laitakin ah i phulkhak tam ding hi. Na tuah tam ding hi. Na van, na gikna sak zong tampi tak om ding hi. Pawlkhat a ding bel a baih om inteh, pawlkhat a ding a hamsa mahmah om ding hi. Mihingte zong tu khang pen bang dan hiam cih leh pen a hoihna pen bel a khum theithei, a khum theithei a kigen hun ahi ve. Deihtakin kigen bak leng la kuamah ut lo thei. Khangno makaite zong lungduai mahmah kul hi. Khatvei tak ciang maw, na na sem aw i cih tak ciang, na na sem ve, hehpihna tawh i cih zat kul thei. Hi kei le pen amau tua ci hong sim maw hi. I lungsim sungah tua in bang ci tam cih tawh mihing kiom ahih manin. Tua ahih manin ah khangnote hun sung tu laitakin na tuahte uh en le hangin ah thupiangte he. Tu laitakin ah hih gam a uk ding khempeuh te in gam pen amau deih bangin a bawl uh ahi ve. Gentehna bangin ah US bang en le hangin, US ah tu laitakin ah na hoih na lian a kibawl pen 1950 kum pan a suak teng i bawl ahi ve. Khangthakte i muh thak ding bangmah om lo. Ahi hangin ah khangthakte pen amau koi danin ah amau deih dan a pai thei ding hiam cih pen amau i gel uh ahi ve, amau kimawl. Mihaute maw, leitungah zong mite in hau sa thei, hau thei lo ta ahih manin ah hauhna tawh tu laitakin ah a ut bangbang ahi khit ciang cimna cimta uh ahih manin ah mi i thusim teng pholak ding kipan. A sawt lo tak ciangin ah a kiselsim thusim tampi tak zong lametna a kibang ci ding a, i pimuh mahmah pawlkhat zong a thusim tampi tak hong kilak hun ding om ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah khangno i hih laitakin i puk theih nading tampi tak om hi. Na ki-challenge, na challenge ding zong tampi tak om ding hi. Ahi hangin ah tuate sangin ah tuni-in ah bang hih ding na hiam? Tua dan in tung tak ciang nang bang hih ding na hiam? I galpa Lai Siangtho na leng tu laitakin ah Lai Siangtho bu a om loh theih theih nading a internet sungah koih theih theih dingin ah a hanciam uh hi ve. Internet sungah vekin hong koih peuhmah leh a thawmna ciang laibu kizang nawn vet lo hi leh internet hong kisat, hong kikhap, i YouTube khawng hong kisat khap ziau leh i Lai Siangtho sim ding koi ah nawn ding? Pasian kammal a vangliatnate a sel dingin a kisim, kisawmsawm laitakin i galpa ahih leh Dawimangpa in koi dan in ah mihing nuntakna susia ding ka hiam? Khangno khat hong khangto tak ciang koi dan in ah a lungsim teng mangsak a Pasian kiang tung lo ding hiam cih pen ama i ciam, ama i gel, ama i agenda pi in ah sun le zan in aman ihmu lo in na sem hi. I galpa pen humpinelkai bangin ah Peter masa a lian 5 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin nek ding zongin vak kawikawi hi. Leitungah thu um dang khempeuh in zong note thuak mah bangin thuak ahih manin, thuak ahihna thu thei unla, na upna uh ah kipin dawimangpa na nial un. I dawimangpa ahih leh nang hong nek dingin hanciam sawmsawm. Ahi hang ei i hih leh bang, zan thapai khawng TV game khawng kimawl lai hiam? Zan thapai khawng Korea drama khawng tawh i puai hiam? Lawmte i hong neknek nading thangcheu hong koihna ah humpinelkai kua sungah a lutlut i hi hiam? Na lungsim uh buai leh khangno khat i lungsim sungah amah hihna thei kei leh tua pen zawhsa hi ci ve. Tua ahih manin nang i Pasian na hihna khempeuh hong lak theih theih nadingin nang i hihna khempeuh do dingin amah hong ging sawm hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciang Pasian thu umte i omna khat tawh nuamsa, ni Pasian nipi ni kikhop tawh nuamsa, khangno a dei kipiak khat tawh nuamsa, nuamsa kei ni ka ci kei. Ka gen nopna in bang hiam cih leh tua sangin ah dena U Muan Lian i cih bangah kal khat suan zaw lai le hang. I thungetna sang khat vei kal khat heu suan zaw lai le hang in ah bang i ci diam? Pasian khawng kal khat it zaw lai le hang, zani sangin tuni it zaw lai le hang. Tun tak ciang khangno tampi takin thei inteh, mi kineih tam lo ta hi. Leitung na khempeuh, na khempeuh pen a kineih ahi lam zong thei napi hang, a kineih tam lo ta. Ahi hangin ah tuni-in ah nang na hih leh Pasian sungah kineih lo ding hi teh. Halleluiah. Pasian it sawm ding hi teh. Pasian min na phat leh zong maw, amah na it manin phat o. Pasian a ding la na sak leh zong amah na it manin sa o. Biakinn na pai leh zong maw, mi nong ci leh ci khat na tawh biakinn pai kei la, Pasian na itna tawh biakinn pai in. Halleluiah. Pasian it sawmsawm phot lecin a dang na khempeuh ki-it thei. Nidang lai-in ah ko hun in lap lai, mi khat ngai le hangin ah a phi kingen e. Aw ngai ing ci-in ah amau bang hangin ah ngaihsut kei, sun thapai ngaihsut kei kul hiam, hong ngaksak thei e. Kha thum, kha kal thum hong ngaksak bawngmawk, a phi a kibang ding veve khawng hong ngaksak ahih ciang a bel lamet om e. Pawlkhatte bel a ngaihsunsak zo kei ning a ci bel man ziau e. Ahi hang a hong ngak phot in a cih tak ciang a pen a phi zong hong piak ding zong a kitihcia pian khin. Ahi hang ngak in ci sese i ciang a pen tua pen a phi zong a kithei khinsa hi lo maw le a ci huai a maw. A phi pen om kei le pen phamawh kei, ngaihsunsak zo kei ning hi ziau e. A tua pen kha thum kal thum khawng ngak hang pen a phi a kibang veve. A phi hong piak tak ciang bang bel lai tawh maw, bang tawh maw, theihsakna khat tawh hong la hamtang ahi ve. Ken zong ngai ing. Tua pen bel tha kingah mahmah hi. I khangno lai in maw, khangno lai tha kingah luai ciang a tua pen zingsang tho leng la en. I phone sungah koih. I muhna khempeuh ah tua hi. Bang hang cih leh hong ngaite in lai hong ngai ing cih pen feeling mahmah hi ve. Kithuah zong kul lo, kimuh phet zong pen i lungsim bel pudung pudung a ci ta. Bang hang hiam cih leh i itte khat in ah lai hong khak pen zingsang a zong pen sim. Lup ding ciang Lai Siangtho zong a hisap lo hong sim. I it ngah ahih manin ah amah hong piak khempeuh noptuam kisa hi ve. Ahi hangin ah Topa Jesu in ei hong it mahmah in a nuntakna hong pia hi ci a hong it mahmah pa in lai hong khak in kuamah in sim nuam lo. Tua pen en Topa i ngai ci thei diam? Pasian a itten maw, ni khat in ah minit 5 ta Lai Siangtho sim ning ci lo hi. Pasian a itten maw, a man hun in ah ama kammal sim hi. Ei hong it mahmah pan lai hong khak pen maw kisim nuam ngaungau hi ve. Tua ahih ciangin ah Pasian i itna hangin na i hih dingin khangnote tuni-in hong zong nuam ing ei. I nu le i pate i zahtak leh zong Pasian i it manin ah zahtak ni. Pasian i it manin lam ni. Tawmkhat a tuni i an nek tampi a neih ciang a cia dam lam zong hoih mah e. Ahi hang Pasian i it mah tawh lam ni. Halleluiah. Tua in a nuntakna tampi hong kikhelsak pan ding ahi ve. Khatvei tak ciangin ah mihing in ah itna lo tawh i hih tak ciang lametna tawh, itna tawh i sep lohna khempeuh lametna tawh i sep ahi ve. Mopawi hong pai, ei a zong mai khat ciangin ah mopawi nei ding ahi ciang a tutung i pai mawk kei a leh ei hun tak ciang kithuk lo ding. Lametna ahi ve. Itna tawh i leh ka laisai lungdampih ding pai vo. Ei hun bangbang ci tawh pen puak nop ahi ve. En deih taka ei hun laitak bel kel khat i cih hi ven, amau ak nih hong cih bel ci khong om thei hi ve. Ngaihsun leng na mahmah hi aw ci thei om thei e. Ka gen nopna bang hiam cih leh itna tawh hih ding hi ka gen. Halleluiah. Pasian it leh zong itna tawh hih ding. Na dangdangte sang Topa nang hong it zaw ing ci-in. Halleluiah. Zani ahi zongin, tu zingsang ahi zongin ka lungsim sungah bang om hiam cih ihmut lah ihmut thei men lo. Ken hih dan tawh thu gen zo ding maw ci-a thu ka nget ni leh ka lungsim hong kikhawng lak e. Nang hih zawhna tawh hih ciang a tung kisa na hiam hong ci hi ve. Tua ciang kei zong om mawk thei lo, lam kipan kul ta. Kei thu ahi lo lam, kei thu tawh hih ciang a tung hi peuhmah leh hi kei ta kei ci lau in ka thangzang mahmah lai hi. Khat veivei tak ciangin ah Pasian i itna tawh na i hih nak leh maw, na khempeuh nuam hi ei. Pasian i itna tawh Pasian min i phat pen maw, aw Topa nang hong it a, nong itna tawh Pasian i itna tawh lam. Topan khangnote thupha hong pia ta hen. Na hihna khempeuh itna tawh hih un. Na puansilh likte na zong Topan na itna tawh hih un. I itte khat in maw, tu laitaka ki-itte bel khansa nai ken, i itte khat in tua hi kei hong cih pen a kimu ning ngam hi ve. Ki ngam lo hi ve. I itte khat in ah na Facebook sungah tua lai hong pia pen kua hi a ci leh a ki-block suk pahpah lel ahi ve. Kiphisin nuam lo, a deih loh pen kisem nuam lo. Bang hang ci en ngai lo hi ve ha. Pasian in zong maw, na it lehang maw, Pasian in maw, ei nu le pa mawhna na bawl kei un ci pen maw, ka laisai. Hi lo pah lian sawm ding. Gamtat hoih in gamta un, na nu le na pa zahtak un, ka laisai Topan deih ve, hanciam sawm ding. Itna khempeuh itna tawh hih ding hi a khangnote, halleluiah. Bang hiam cih leh humpinelkai na theih loh laitakin, nang le na upna Pasian sungah na kilaplap laitakin humpinelkai hong pai-in na ngaihsutnate honkhat hong nei khin ta. Na tun zih, na tun zah ding ciang zong nang tung lo. Bang hiam cih leh Pasian, dawimangpa na semsem in Pasian kiang pana thupha i deih sawm pen Pasian pen khem sawm i hi a. Nipi khuavak bang tung, ni nih ni hong tung, i ut banga gamta, sa nih ni hong tung ciang a lam zel. Facebook sungah ahi zongin ah kuamah thei lo kal, khan khat sungah ei kia kong kikhak in i ut teng puat nang a suk zel to zel hi zo. Khan khat sungah kikhak in cik hun in en Lai Siangtho sim, simin Topa tawh kiho hi a. Tuni-in ah hih dan kong cih ciangin ah note kong muahsakna hi kei a, kong challenge nop man hi. Bang hang hiam cih leh i dawimangpa pen humpinelkai bangin gilkial in vak kawikawi hi ve. A vak kawikawi pen gilkial in a vak pen zawh ngeu hi leh zong lauhuai kei e. Mi a hi leh zong lauhuai kei e. Humpinelkai hi ve. I galpa in nang nek dingin hong sawm laitakin, tua laitakin na hunte mawkzat kha kei in. Topa itna tawh na hih sawm in, halleluiah. Tua in na nuntakna lamdang, kilamdangsak ding hi. Na galte hong ngak hi. Nang hong do ding pen tua nu tua pa hong pai photphot hen o. Internet sungah search box mek photphot hen o. Tua ciangin a lungsim sung deng lian ni ngei. Google Chrome hong lut lian le a lungsim sungah tua tawh deng lian ni ci-a dawimangpa hong kipan ahi ve. Google sung lut, meksuk, dawimangpa nong teng, ensuk pah. Dawimangpa i lungsim i ngaihsutna teng i muhzah ding, mi i muhzah ding hong musak doi nawn lo. A tawpna ciang i lungsim hong buaisak. Mi kiho ngam lo. Ei le ei kisuang den. Dawimangpa in nisim in ah nang hong nek sawm in ah om den ahih manin nang zong na hangsan kul hi. Halleluiah. Nang zong na ready kul hi. Khangno tampi tak nang biakinn paipai laitak, tu laitak in ah khangno a tamzaw bang tua pukna sungah puk khin tampi tak om hi. Pasian in nang zang nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin Isaiah a lian 59na sungah tua dan hong tun tak ciangin, dawimangpa hong khauh dekdek tak ciangin lau lo ding hi teh ci hi. Bang hiam cih leh, when the enemy, dawimangpa pen tuihual bangin hong pai tak ciangin Pasian in amah a do dingin Pasian in a mi koih khin hi ci hi. Tua ahih ciangin khangnote lau kei in. Mi tampi takte in a i gender khek hong khek nuam ding hi. I ngaihsutna hong khek nuam ding hi. Ahi hangin Pasian in nang a dingin kigingkholsa nei hi. Pasian in nang hong kisinsaksak khinsa hi. Tua ahih manin Pasian na itna, na kalsuanna sung teng ciang Pasian sungah tha nong lak khit tak ciang, ni khat ni ciang bangbang pai zongin a gualzo ding pa na hi hi. Israel-te mahmah zong Saul a neih uh tak ciang, amau pen Pasian mite, ko bel galkap a, tua hun laitak a galkap a lute zong ci kha inteh. Ko pen the army of God. Saul, David i a ute, a sanggamte zong galkap lut ahih ciangin amau mahmah zong pen, ko pen Pasian galkapte ka hi uh hi ci kha ding hi. Tua mah bangin zong Israel sungah galkap a lut, Saul hun lai sungah a lut khempeuh zong ko pen Pasian galkap hi ci kha ding uh hi. Ahi hangin a thei uh lo tak ciang Pasian sungah om khin a, hong gal in ahih khempeuh zong Topa in hong dosak ding hi a ci a, amau a hun teng khempeuh zangin a ut banga a om uh tak ciang, ni khat ciang Goliath hong khangto a, aw gingpi hong zak uh tak ciang amau lau ahi ve. We are the army of God ci ngam nawn lo ahi ve. Ko pen Pasian galhangte hi ci ngam nawn lo ahi ve. A vek uh a kumpipa na leng lau hi. Ahi hangin tua hun laitakin Pasian in amah a do ding pen mi khat na teel khin hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang tungah khangno na hih laitakin nang tungah lungkhamna, na lungsim sungah na hong sem tampi tak om ding, na buaina tampi tak na hong sem om ding. Ahi hangin Pasian in a mi muanhuai ding hih tengah hon khat hong koih khin ahih manin Topa min i phat hi. Halleluiah. Tua ahih manin hangsan in, lau kei in, Pasian nang tawh hong ompih ding lam thei lo na hi hiam? Pasian in na cin lohna thei. Topa Jesu in mi a telsiam dan maw, Peter bang thum vei nial in, ahi hangin itna tawh zol veve hi. I lawmte thum vei khawng hong sam kei lehang, hi kei lehang bel ka laisai, hi bel ka fake friend. A kisamna ciang bek a hong deih, ka kisamna ciang cikmah hong na ngah zo lo ci ding. Ahi hang Topa Jesu in zong maw, Peter en khatvei kinei, Peter en to zel. A tawpna ciang maw, Topa Jesu in maw, Peter kiangah, Simon Peter aw, kei nong ngai takpi hiam ci lel ei ve. Tua ahih manin Pasian a dingin tuni-in a hangsan dingin mimal Topa in thupha hong pia ta hen. Khangno na hih laitakin mite i nungkum in ciah kik pak leng, mite i simmawh dingin na om kei in. Hih pen mite simmawh ding na om kei in cih ciang gym paipai inla na tha golsak in cihna hi lo e. Pawlkhat khangnote gym paipai in a tha khawng gol mahmah in Lai Siangtho khat zong ngah mel lo e maw. Khat veivei tak ciang gym paipai in a tha gol in a khe a ding a exercise hi zo lo in a khe khawng deuh kik khawng kom dei. Tua ahih manin Pasian a dingin i nuntak tak ciang, hun i lak leh zong mite i simmawh dingin om kei in na cih tak ciang, tu laitakin khangno na hih laitakin mi khat hong pai tak ciang Jesu Pasian thu hong kidot leh a phi thei ding na hi. Tua na phi thei dingin tuni-in Paul i a gen ahi ve. Paul in Timothy kiangah, hei, mi khat in tuiphumna hong don leh mite simmawh dingin om kei in. Mi khat in Pasian khat thu hong dot tak ciang mite simmawh dingin om kei in, gen pah sitset in, a cihna hi. Tua ahih manin mite simmawh ding, tua pen no UPC na hih ciangin Lai Siangtho hong gen ve, ka siapan bel gen gen thei ven maw. Bang ni a Paunak a lian 6 a neu 4na sungah i a le, mite i simmawh loh thei dingin Pasian kammal i nei kim ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A hun hun in kua hong dot zongin a thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Pasian gam le a dikna zong masa ding ci hi i Lai Siangtho sungah. Pasian gam le a dikna zong masa ding. Pasian gam le a dikna i zon masak tak ciangin tua nate hong piak thuah ding hi ci. Pasian gam le dikna i zon tak ciang, Pasian gam le dikna tawh bang gen ni. Pasian gam i cih pen bang ahi hiam? Pasian in a gam hong phuh khitsa gam om hi Pasian in. Pasian in gam hong phuh tak ciang kua tawh kipan hiam cih leh Adam pan kipan hi. Pasian gam hong phuh in Adam pan kipan in Adam pen Pasian in bang sungah koih hiam cih leh Eden huan sungah koih hi. Eden huan sungah koih tak ciang leitung na khempeuh bawl, Ni guk sungin na khempeuh a bawl khit tak ciangin Adam pen tua khempeuh a dingin ah Adam bek bawl pan, Eva bawl nai lo. Pasian in ama gam phut ding ahih manin ah Adam bawl masa ahih manin pasal a kicit khempeuh in ah tu laitakin ah hih zak ding kisamsa hi. Tua ahih manin Adam a bawl tak ciangin Adam pen Pasian in ah koi a koih hiam cih leh Eden huan sungah koih hi. Eden i khiatna en le hangin ah the presence of God ci hi. Pasian ompihna sung ci hi. Tua ahih manin ah Pasian gam i sungah i lut theih nadingin ah pasalte pen Pasian ompihna sungah i om mahmah kul hi cihna hi ve. Pasian gam sungah omin Pasian tawh kikhawl a nuam a sa ding. Topa min phatna sungah nuam a sa ding. Pasian gam hong phutna. Tua khit tak ciangin a zi pia pa hi ci lo. Pasian gam sungah amah Adam zong zi zong phawk kha nai lo, nuamsa lua Topa ompihna sungah. Pasian ompihna sungah i om tak ciang maw, Pasian bek mah i lungsim mah kifocus in mi i lungsim i lawm ngaihte zong kiphawk kha nawn lo e. Tua ahih ciangah i lam tak ciang zong koi dan hong suak zong kipoisa nawn lo e. A hiang i lam laitak hoih, mel hoih sak nu khat hong pai pian le i lam pen hih ci a ci pen hih dan khawng ci pian kheukheu ta maw. A style nuam pian ta e. Tua ahih ciang Topa ompihna sungah Adam om in a nuamsa mahmah. Ciang Topa in bang ci hiam cih leh, aw nang in kei sungah nuamsa mahmah na hih manin hih lei khempeuh, hih leitunga khempeuh, gansa ukna khempeuh nang tung kong koih hi. Tua ukna khempeuh a koihte Pasian amah adingin a sep ding pia hi. I sep le i nasep kibang lo hi. Tu laitakin i sep le i nasep a thei le hangin i nasep Pasian ei pen na khat teitei leitungah sem dingin a hong sawlte ahi ve. Tua manin khangnote zong nang zong Pasian in ah purpose khat nei limlim a hong bawl ahih lam phawk hamtang lecin. Nisimin Amazon ah i kuan pen i nasep hi-in, khasum i ngahna hi-in. A hiangin ah hih tengah Pasian in Adam a piak nasep pen amah bang ding hi a a piak hiam? Pasian sungah amah bang ding hiam? A bang ukna a nei ding, a piaksa na khempeuh sungah sep ding, ngimna a nei, ukna a nei ding a piak pa ahih manin. Khatvei ciang nasep i cih pen hih ci ngaihsut lehang. Hih tengah Ronaldo fan le Messi fan khawng om kha in cin. Kua gen leng hoih pen tam khangnote i ciangin ah. Neymar zong cidang lak kideih khol kei ven. Haaland ci ni. Haaland i thei om na. Haaland bang pen tu le bawlung suih pen siam mahmah, hat mahmah. Bawlung a suih man zong pen sum ngah. A hiang amah pen bawlung a suih loh hangin ah, sum a ngah loh hangin ah amah pen a sum piat ding hi tuan lo. Suih thei veve lai, a siamna amah tawh mah i ciangah. Tua ahih manin amah sungah i talent khat limlim, Pasian hong piak talent khat pen deihtakin ah lamto sawm ding hi teh. Halleluiah. Dena sia, Bible study ah Sia Thang gen, thugen siamna maw, deihtakin ah study to. Na hih theihna khat deihtakin ah, talent khat deihtakin ah man dingin Pasian kei hong piak talent bang ahi tam? Amah a dingin ah ka sep theih talent hong piak bang ahi tam? Tua pen deihtakin i sepna pen tua pen Pasian hong piak sep ding hi a. A hiang nai tha ah i puan i sepna pen tua pen bel nasep kici hi ve. Tua hi ciangin ah Adam kiangah Pasian in ah, Pasian ompihna sungah nuam a sa khin. Pasian tawh nisim a lamlam a diangdiang a a om khin. Pasalpa kiangah Pasian ama sep ding pia a, aw tun nang na sep ding ahih leh ci-in ama sep ding khempeuh pia hi. A sep ding khempeuh pia in aman tavuan pia in ukna zong aman a zahna zong a vek a nei khin. Tua khit tak ciangin ah, ei zi kisam ta ci ci tuan lai lo. Bang hisak lai hiam cih leh, a sep ding pia, ukna a piak khit ciangin ah, Adam aw, tun nang a in ka kammal nang kong pia ding hi. Ama kammal pia in huan laizang, huan sungah singgah khempeuh na ne ding a, a laizang a sia le pha theihna kung na ne kei ding hi. Na nek ni ni in na si ding hi ci-in Adam kiangah pia hi ve. Tua hi ciangin Pasian in ah hih thum a piak khit tak ciangin ama a kuppih ding pia pan hi ve. Tua hi ciang zi khawng pasal khawng i zon le zong, pasalte zi ding i zon le zong, number khat, Pasian sungah nuam a sa, Topa ompihna sungah a kidiah mi na hi kul hi. Halleluiah. Papite zong Topa ompihna sungah i kidiah limlim kul. Na man ni khit na, na man ni khit ciang na hih na kivakna khat, gentehna bang gangthang, inn puahpuah, inn puahpuah, sum ngah ci zong lo, amah pen Pasian i piak ta le ni ciang man inn puahpuah. I piak kei zong a pua ding ahi ve. Pasian i piak khat i sepna pen tua pen i nasep hi. Tua ciang ama nasep pen bangah kizang thei pah, biakinn sungah kizang thei pah. Pasian i piak. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal pen a thei pen ding pen i zite sangin ah pasalte in theih ding a hoih zaw lai. Pasian in a piak tak ciang kua kiangah pia hiam cih leh Adam kiangah pia. Adam aw, huan laizangah singkung lo, huan lai, huan sunga gang nek thei khempeuh ne ding a, a iangin a lai-ah sia le pha na ne kei ding hi. Tua pen tua teng khempeuh kua tungah a gen kul hiam cih leh Eva kiangah a gen kul ahi ve. Tua teng khempeuh a theih khit tak ciang Pasian in mipa amah kiang om ding hoih lo hi ci-in ah amah a huh dingin pia hi ci hi. Ka gen nopna sungah Pasian in amah gam a phuh ding tak ciangin tua teng tawh a man phut hi. Tua ahih manin ah tua teng om lo a, i innkuan sungah i pa pen Pasian hat lo in ah, i nu pen Pasian a hat tak ciang innkuan sungah nuam tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian phuh ahi lo hi ve. Pasian a iangin a numeite pen Pasian a huh dingin hong pia ahih manin ah, na lawmpate tungah luttu in ah, Topa aw, ka lawmpa thupha piaksak in. Thu na nget ding pen nang ta un. Mite dan na en ve, mite lamlam nang bang hang lam zo lo na hia ci ding hi lo hi ve. Tua hi pen huhna hi lo. I thangpai zaw hi pasalte maw. Tua hi ciang pen, ala, Topa, ka u zong maw, Topa, nangmah sungah hatsak mahmah in. Tua pen nang i hih ding hi. Na mite ciang hi dan cin, nang ciang tua na ci lo, ciang i ci level, pasal khat i na tu zong kikhan zo tuan lo hi. Pasian nong piak khat veve maw. Tua ciang nang pen a huh ding ang pai ciang Lai Siangtho khong a sim nop thei dia, sabuai tung khong a nusia ding tai lel dia maw. Nang i hite pen amah tungah la pai gawp ding a la hi leh. Tu hun tak ciang pawlkhatte numei pen a ngawng in a uh na pei a ci leh pasalte in zong ko ka khut zang thei ci lailai maw. Tua hi ciangah amah a uh thei na i huh ding kisam e. Tua ahih manin ah Pasian pasal khat i hih nak leh Topa ompihna sungah nuam a sa mi i hih ding kisam hi. Halleluiah. Lamna sungah nuam i sak ding, Topa sungah nuam i sak ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah i nuntakna sungah Pasian in bang dingin hong bawl hiam? Topa min phat dingin hong bawl hiam? I siamna khat tua pen nisim a i kilamto ding khat hong pia ding hi ve. Tua khit tak ciangin ah bang om hiam cih leh Pasian in ama kammal i zite sangin zong deihtaka i zite i hong dot ding kisam zaw. U tua Lai Siangtho tua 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 tua, Paunak a lian 5 neu 17 sungah ne lo. I ci thei ding kisam ahi ve. Halleluiah. Khat veivei tak ciangah, khat vei ciang papi pakhat in, tukal ka chairman ni ding hi va la, bang Lai Siangtho hoih sa ni a, tua nungah tua tua pen bangzah na hi a le ci va kidong thei e. Ka gen nopna in ah Pasian gam a gen nuam hi ing e. Halleluiah. Pasian gam ahi tak ciang Pasian Adam sungah a cing ding na khempeuh pia khin. Tua khit tak ciang aman Eva pia in, Eva zong maw, huh pah ziahziah, min pia ziahziah. Adam hun laitakin ah ganhingte min piak ciam lo e, Adam in pen bel gan koi ci sap hiam thei lo maw. A iang Eva hong piak tak ciang gam pen tua pen tua pen nang tua, nang tua, nang tua, nang tua, nang tua, nang tua, nang tua ci ziahziah lele. Halleluiah. Tua pen Pasian i gam ahi ve. Tua ciang Pasian in ama gam hong ut tak ciang Pasian tua khit tak ciang Pasian ompihna sungah koi thu ni ngen ni ngei, pasal pen in pai vo thu hun bawl ni ei, thu ngen ni ei. Pai vo Lai Siangtho sim ni ei. I makaih kul ta, bang hang Pasian in a hopih pen Adam ahi aw. Eva kiangah, Eva aw, hih huan laizangah singkung ne kei ding hi Pasian na ci lo hi. Tua a hilh ding pen ei pasalte nasep ahi ve. Tua ahih manin hih tak Pasian gam le dikna i cih tak ciang i zon masak ding, tua banah Pasian gam le dikna i zon loh tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, Pasian i masak loh nuntakna ahih leh, Mate lian 6-na sungah i en tak ciang Pasian i masak kei leh bang piang hiam cih leh, mite mai-ah kisialhna om hi. Pasian i masak kei leh mite mai-ah kisialhna om. Lam zo hi leh zong kei i lam zo pen hi pawlpi sungah. Pawlpi sungah kei thunget zah in ah min thu ngen leh hat ding hi. Pasian mai i zon masak kei a leh. Pawlpi sungah kei pen na khat pen beng hi. Hih tak Mate a lian 1-na sungah en le hangin nambat khat, mi mai-ah kisial in gamtat pha tawh mi muhna nading na bawl loh nadingin na kikem un. Tua na khempeuh zong Pasian hong piak thuah ding hi a cih pen bang hiam cih leh, mi mai-ah kiphatsak loh nading Pasian hong pia ding a cih pen. Tua ahih manin Pasian masak, Pasian i masak kei leh kisialhna om thei. Mawtaw i neih leh zong i mawtaw tawh khawng, a mawtaw bang mawtaw ci a hong dotdot nuam lo in ah kikhai nuam e maw, i tangah a ta zeih. Biakinn a pai hi sang ei ka ta pen. Tua hi ciang Pasian maipha zong hi leng ei tua pen i zon masak pen hih hi masa lo. Mi maipha zong hi masa lo i cianga tawh khawng koih phot, liang phot, halleluiah. Tua ahih manin ah i masak penpen ding pen Pasian maipha i zon masak kei a leh kihihsakna hong lut baih thei lua hi. Pasian maipha i zon kei leh bang hong mah hong bang piang leuleu thei hiam cih leh thu i nget tak ciangin zong na kingen toto e. Khat veivei ciang thu i ngetsak tak ciang zong a man tam hi aw ka cih khat hon khat om. A feel, thu i ngetsak tak i feel thei thei dingin ah thu a khut tua ngen. Aw, ngen sukin Topa hehpih huai mahmah huai manin a nuntakna a ngaihsut tak ciang hehpih huai sa i ciang. Pasian masak liang maw, Topa na khempeuh na thei, na tate thupha hong piaksak in hi ziau e. Ahi hangin tua hi kei leh maw, Topa aw, amau pen Topa na maipha hong zong mahmah uh hi na. A maipha a zong mahmah hi na men koi ci thei hi a. Amau a kinei zong na hi thei. Ahi hang kei a nopna bang hiam cih leh Pasian i masak kei leh zong thu i nget tak ciangin zong maw i masak lohpi kimasak thei. Amaute ding thu i ngetsak ding kim laitak, amau Topa kiangah i thungetna pai ding kim laitak, i thungetna pen hih ci paisuk kei ve. Amah tungah tu Topa a dam lo leh a natna mahmah zong Topa na lawnsak inla, tua bel man mah lai. Tua tawpna ciangin thuak lah mahmah hi manin. Cia nopna tua sangin Topa aw damna kisam hi, damna piaksak in. Nazareth khuami Jesu min tawh dam ta hen. Halleluiah. Pasian i masak leh tuate pai hi. Tua lo a i masak kei a leh dena i cite thu nget tak ciangin zong, Topa Jesu in bang hiam cih leh tanglai-a thu um lote danin ah, thu um lote in ah, nidang thu um lote in ah thu nget tak ciang pen thu a ngetsakte lungnop theithei dingin thu ngetsak uh hi ve. Tua hi ciangin ah Topa amau a dingin ah a lungnop theithei dingin ah hamsatna tu leh Topa hamsatnate ngetsak. Tua ding hi lo, nitakin ah thu ngetsak. Pasian i masak nak leh tua takin ah i thungetna na leh hong kikhel ding hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah Pasian i masak leh bang hong piang lai hiam cih leh i antan mahmah zong kikhel ding. Antanna khawng hi, tua pen tua khempeuh Mate lian 6 sungah om hi. Pasian i masak leh Topa gam le dingna zong masa un. Tua hi leh a dang nate hong pia thuah ding hi ci. A dang nate hong piak thuah ding teng lakah nambat khatna bang hiam cih leh mite mai kisiat lo a, maitang takah Pasian maipha zonna thupha hong pia ding ahi. Tua khit tak ciang na thungetna ding zong pen a dang na thunget ding zong mi khat tungah khut i ngetsak pen zong Pasian in thupha pia thei hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh i nget ding khempeuh, i lungsim ah i ngaihsutna khempeuh zong a thei Pasian ahi hi ci Mate sungah. Tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh an i tan tak ciang zong khat vei ciang an tang in ah, koi tuni bel, i mai khawng a pua thei e maw khat vei tak ciang. An khawng tui khawng kipia thei in ah. Ka an tang ing a ci nuam lua hi ve maw. Theisak nuam lua. I deih kei leh deih nai kei lawm lungtam lua hi, Topa'n thupha pia ci lel ding. Tua hi khat vei ciang kideih in ah i an tang ciang bang. Tu laitak bang hih sanggam Muslim te i a Ramadan hi in ah. Pawlkhat bang maw an tang hi in ah a mai pan kimu lua hi nuam maw. Hong pai in ah. I dan khawng ci in ah. Lua sep bang ci tuni na sep ding a om na ci in ah. Bang ci ni a na mai tang ci. Oh, Ramadan e na thei na. Ko tu tung an tang e. An tang ahi lo ding, ka theih loh ding a dah lua, a mai pan hong lak phot, hong gen nuam lua. Tua hi ciangin ah Pasian i masak kei leh zong maw, i an tangna zong pen maw, ei i hamphatna ding khawng a tang thei. Pawlkhat in an tang ci in ah, a taktak a i gawn loh man a tang kitam zaw thei hi. Kei a kipat ka ci in ah maw. Tua hi ciangah, tua ding hi lo in ah i an tang leh zong Topa lungsim i muhna manin an tang hi ding. Bang hiam cih leh Pasian masak leng zong i an tanna zong pen maw, kul lo a an kiduh lo ziau thei hi. Pasian hong sawl leh maw, i an tan hong khawng. Aw, Topa'n an tang ding te cia thu ngen a kiap pah ding. Tua man Pasian i masak kei leh an tanna zong pen ei hamphatna ding suak in Topa Jesu in tuate amau ngah ding a khin hi ci hi. Tua khit tak ciangin a bang om lai hiam cih leh i pumpi pen leitung mitvak, meivak ahih manin ah Pasian masaksak kei leng maw, i pumpi i mei a tang pen i mit ahih ciangah mi na ki-eng pahpah thei hi. Pasian masak kei leng i pumpi sungah a laisa hua in tua bek nei, maisang tua sangin a golzaw lei ding. Tuate naih tua nei ken ka lei ciangin ah Adidas tua sang hoih zawte lei ding. I mut, i mit tawh na puk thei ahih manin ah na kideih gawh lua. Mihingte kideih gawh lua ahih manin Pasian kimasasak lo ahih ciangin ah khatvei tak ciang biakinn pai khawng fashion show bang thei. Tua manin ah i nuntakna sungah Pasian masak le hangin i masak ding pen hihte hi masa kei ei. I masa ding pen Pasian hi masa ei ci-a i theih tak ciang tua in ah a dang nate hong piak thuah ding hi ci hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah bang hi lai hiam cih leh i lunghimawhna bang ne ding bang dawn ding cih a masak Pasian sangin ah tua i masasak tak ciang i nek le dawn ding i buaina hangin biakinn tung lo a i tate kikin lo zong tampi tak kiom thei hi. I nek ding sangin ah tu laitakin ah tua mahmah zong Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh vana vasate en ve. Kuate in an hihte an vak hi a, kuacik a na sem a, cik hun ah amau kat thu hiam? Tuhun bangin Topa Jesu bang om leh vana vasate in cik hun in ah vacation la thei a, cik hun in ah kat thu thei hiam? Cik hun in amau uba hawl a ci ding ahi ve. Ahi a kigen nopna bang hiam cih leh Pasian masaksak phot le hang i nek le dawn ding zong tavuan hong la nuam lua Pasian hi ei. Halleluiah. Tua hi ciangin ah hih tengah bang na ci hiam? Topa gam le a dikna zong masa un. Tua hi leh a dang nate Pasian hong pia thuah ding hi ci. Hong piak thuah dingte lakah nek le dawn lungkham nading zong tuate zong hong piak thuah lai dingte lakah a masak ding i masak tak ciangin ah a dang nate hong pia thei pan hi. Topa minthanna hi ta hen. Tawmno khat gen lai ni maw? Tuidawn, tuidawn a ngap khong om nei ua le. Tua manin ah PYD, PYD te kiang ahi zongin ah kuamah kiangah bang gen nuam hiam cih leh Pasian gam le a dikna zong masa zaw ding hi a. Na dangdangte sang tua bek zong masa ding hi a. Amah bek zong masa phot un. Leitung nate a beibei ding hi. Mipil mihau i cihte zong maw, tu laitakin ah mihaute, mihau mahmahte bang hangin ah kumpi suak nuam mahmah napi in bang hangin ah kumpi suak thei lo hiam cih leh mi nuntakna a suksiat tam lua. A background kicheck leh ong lo ding ci thei uh ahih ciangin. Tu laitak a khangnote zong i theih ding tampi tak om in cin, music sungah, hip hop sungah zong. Bang hiam cih leh mite in ah mi nuntakna tawh sum bawl ei ve. Mi khat in ah minthang nuam lua, lasa tawh minthang nuam lua in, amau pen label company nei in, tua sungah kei kiangah hong pai o, la hong tunsak ning. Hong tunsak, hong tun khat tak khit ciang amah i nuntakna sungah la fi sungah honpi khat la. A la khit tak ciangin ah tawm khat hong minthangsak, hong minthangsak khit ciang bang ci hiam cih leh zatui suah in si hi ci. A life insurance khit tawh amau lak khit ciang. Tua teng tawh amau billion na khong suakta. Tua men tua pen amau nasep dan ahih manin ah kumpi ahi amau a background kicheck leh ong lo ding. Nuntakna tawh tu laitakin ah mi in business, nuntakna tawh dawimangpa in ah mi na nuntakna tawh sipuai a bawl laitakin tuni in tan a nuntakna hong piapa kiangah tai zo in a maipha zong zo ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh i nuntakna sungah Pasian in ah i muh nai loh nate hong musak thei pan ding hi. A masa pen i masak loh tak ciang i muh ding zong kimu thei lo. Tua manin ah i nuntakna sungah Pasian gam le dikna zong masa ni. Pasian gam le dikna zong masa ni cihte lakah ei kiang ei do ding tampi tak om. Ahi hangin a Lai Siangtho sungah Pasian gam koi dan a en zong ding. I zon nang i kipat nang tuni nang gen nuam ing. Kumpite a lian, Kumpi Masa a lian 18 sung i sim tak ciang kua thu kimu hiam cih leh kumpi Israel-te kiangah kumpi gilo mahmah khat om hi. Dawimangpa i tua kumpi in Israel khempeuh milim zong biasak ahi ve. Kumpi Ahab le Jezebel kici kumpi om in, amaute in bang hiam cih leh Israel mi khempeuh milim biakna sungah suaksak sawm hi. A milim biaknate uh tungin a tawpna ciang Israel mi khempeuh siatna sungah a tunpih hi. Tua laitakin ah a gam sung uah, Israel gam sungah siatna nasiat taka a om laitakin ah Pasian in ah galkap mi tampi tak teel ding hi ci lo hi. Pasian in mi khat na sam hi. Tua mipa i min pen Elijah ahi hi. Elijah kiangah gam a siat mahmah tak ciang, i do ding gal a lian mahmah tak ciang, i khangnote sung ahi zongin ah i mailam a dingin ah piahtana lianpi i si sungah a om tak ciang Pasian in ah ama nasem mi khat sam hamtang hi. Tua pen Elijah hi in ah, Elijah kiangah Topa kammal hong tun tak ciang, Elijah kiangah Pasian kammal in ah bang na ci hiam cih leh, Elijah aw, dingto in ah Ahab kumpipa kiangah va kimu in ci. Tua hun laitakin ah kumpipa pen gam khat a hoih loh tak ciangin ah bang teng piang thei hiam cih leh i upna zong kikhial thei ve. Kawlgam i hoih lohna hangin zong Kawlgam pana i pai tak ciang biakna sungah zong Kawl nian khong kizang kha thei e. I kumpi a hoih loh tak ciangin ah thuman ah i gam kigamta thei lo. Kumpi a hoih loh tak ciangin ah thuman ah i gamta mite pen mihai in kimu zaw lai ve. Tua hi ciangin ah kumpipa, Ahab kumpipa nuai-ah thuman lo tampi tak om tak ciang bang teng hong mudah hiam cih leh Pasian i deihna khempeuh mudah hong kipan hi. Hih tangthu ka sim tak ciangin bang tawh kibangsa hiam cih leh USA tawh kibangsa ing. USA in ah Pasian khat vei tak ciangin ah Pasian i deihna khempeuh pen khat khit khat phelphel sawm ahi ve. Tua hi ciangin ah nu le tu laitakin nidang laitak khawngin USA sungah ko ka tun laitakin bang Sani Nipi ni a semte bang overtime a kingah hi. Sem lo ding a semte overtime a kingah hamtang. A hiangin ah hong pai toto in ah Nipi ni mi kikhawm ahih ciangin ah Nipi ni kikhopte hong phiat toto, phiat toto. Innkuan sung kilamdan zong hong phiat toto. Lu a khun ye ci-in ah tate kizop dan, nute kizop dan, pate kizop dan tampi tak hong kisusia khin ta. I gam sungah na dangdangte sangin ah amau i agenda peuh hong thupisak zaw ta. Gam cidam nading om lo. Gam khantoh nading tu laitak bang ngaihsun lehang, hih gam in nang a ding khat zong ngaihsun lo. Amau hamphat nading bek ngaihsun. Kumpite in ah amau met nading bek ngaihsun. I tax i piak teng tek lakah i tate tawh a kikhente a dingin zong i piak theih nading amau vai hawmhawm e. Tua khit tak ciangin a mawtaw khawng zong i ngaihsun lehangin, khua khat le khua ding teng pan bawling ding a khua khat le i paina pen, Japan te i meileng khat, nai khat, tai 40 tai 5 khat om ziau le, ko kong paina bang minute 5 sung tungsuk ziau thei, nai khat sung ko kitungsuk ziau thei. Manlang mahmah. A hiang, amau bang hi, tua dan hi leng sum hong lut ding tawm mahmah ding. Mawtaw khat panin a thek ah sum lut ding. Kisia le mawtaw a kipuah le van a lei tak ciang a tax piak kul ding. Nang tun panin a met ding bekbek kingaihsun. Ei hamphat nading khat zong kiom lo. A negative lamah a gen phot ni, i gam a dam i negative lam. Tua mah bangin zong hih takah i kumpipa, Ahab kumpipa in mi a ding ngaihsun lo. Khristian innkuan ci kha amau deih lo. Khristian innkuan Covid hun sung teng bang pen mihaute bang a pualam nuamsa lua hi ci hi. Kuamah vak lo ahih cianga Covid lau in a mi khempeuh inn ah om in khuahun bang huih dik zong siangtho lua hi ci hi ve. Mawtaw pai la kiom lo, set zong la kikhak. Huih pen mihaute tua hun takah nuamsa lo hi ci hi ve. Tua hi ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, i gam in ah amau deih nading Pasian deihnate khat khit khat hong susia. Innkuan koi dan a kiphel ding. Khangnote khat, tu laitak bangin ah i khangnote a dingin ah i gam bangin khangnote mailam a dingin ah deihsak ahih leh, hih internet khawng deihtak a suaktasak a zangsak lo ding ahi ve. Amau a ding na hoihna semsak nuam ding ahi ve. Ahi hangin ah tua ding a ngaihsun lo in ah mi khat tungah bangzah met ding hiam? Tua mah bang hih tengah zong Ahab kumpipa gam kisia in, innkuan kitam, Israel-te mahmah zong Pasian thu za nuam lo. Tuhun laitak bang Khristian hi ing a kici, a ci ngam tawm mahmah lai ve USA. Tua ahih manin ah thu umna, thu um mite zong tawm tektek. Kumpipa lah, Ahab kumpipa lah hat tektek. Pasian kamsangte khat khit khat that, a muhmuhna that ta. Pasian kammal zong kigen ngam lo, thuman thutak zong kigen ngam lo. Pasian khat hihna thu zong kuaman gen ngam lo. Kigen le kithat, milim biakna ding bek kigengen. Pasian deihna sang, Pasian deih lohna lam, Pasian deihna a langpang ding program vive hi gai ta. Pasian thu kuamah kigen lo tak ciangin Pasian in ah Isaiah kiangah Pasian kammal tung hi ci hi. Tuni in ah nang tungah Pasian kammal hong tung ta hen. Halleluiah. I gam kisia hi, innkuan kitamtam mahmah hi. Hih tengah i tu hang innkuan sungah lungkhamna a om zong tampi tak om ding hi. En koi dan in ah na khat ding. A masak penpen hi, i masa, a maipha zong masa ding hiam? Halleluiah. Innkuan a nuam theih nading, nupa kikal a nop theih nading, ei mahmah i lungsim Topa sungah i nop theih nadingin ah Pasian masa, Pasian kammal zong masa ding hiam? Tua man hih 18na sungah i sim tak ciang, kamsangpa kiangah Pasian kammal hong tungin, amah zong pai-in tua hun laitakin ah Jezebel i kumpinun Pasian mite, Pasian khat a um mite a mudah penpen uh tua hi pah hi ve. Pasian dawimangpa hong dingto tak ciang, dawimang migilo hong om tak ciang, ama deih loh pen bang hiam cih leh Pasian khat umte hi sese hi. Tua ciang Pasian khat umte do cih tak a hong kido. Pasian khat, Dawimangpa tawh i kipawl khit le Pasian in, dawimangpa in zong ei hong do lo hi, ei hong panpih hi. Gentehna bangin ah Pasian thugen ding khawng, ahih kei leh kikhop ding khawng, kikhawm kei ning ci photphot lecin, i kikhop loh ding ni ni tak ciangah a nop theithei, program theithei khawng om theithei lai ve. Dawimangpa i pat tawh, dawimangpa belpih le a bel ding tampi tak hong do kingei lo. Tua ciangin ah hih tengah kumpinu dawipi a, kumpinu in kua hong do sawm hiam cih leh Pasian khat a om mite do hong kipan a, tua khit tak ciang kua hong hiam cih leh Obadiah, kumpipa sungah inntekpa kiang, Obadiah kiang, Obadiah aw, pai in, kial tung ta ahih manin ah i gante nek ding lopa, singkawm singhawng nuai-a tui lopa a om dingin ah zong ni ci-in ah hong pai tak ciang, Obadiah zong Pasian a it mahmah khat, Pasian it mahmah ahih hang Pasian a itna lakkhia ngam lo. Bang hang hiam cih leh ama nasepna pen dawimangpa, bang ci ding hiam, Jezebel i ki-ukna nuai-ah na sem ahih manin bangmah gen ngam lo hi. Tua ahih ciangin ah aman zong hong pai in ah, amah kiangah hong pai in, hong pai pai, hong pai pai, hong pai pai in, Jezebel kiangah, Jezebel aw, hih bang tawh mu lo ding hi teh, nang uh a lam na zong inla, ken hih lam va zong ning ci-in ah hong gen tak ciang, ama nuntakna sungah, Obadiah nuntakna sungah na lamdang tampi tak piang hi. Khat veivei tak ciang maw, dawimangpa tawh pai khawmkhawm hi sang, mangpha khak phot in ah lamdangah pai photphot le hang. Khat veivei tak ciang maw, en maw, Pasian it mahmah napi in ah i pumpi deihna pen nusia nuam lo e. Tawi nuam den e, i pumpi deihna teng. Tua ahih ciangin ah amah mah zong Jezebel kiangah, Jezebel aw, hua lam ah na zong in, ken hih lam ka zong, hih lamah ken va zong ning a cih tak ciang bang hong mu hiam cih leh kamsang Isaiah hong mu hi. Isaiah hong muh tak ciang, aman Isaiah a it a muh tak ciang lamdang sa lua, ama nuntakna sungah, aw, a mu dingah zong kingaihsun lo. Isaiah mahmah zong Ahab kumpipa i thahna sungah kihel dingah a ngaihsun mi khat aman hong muh tak ciang, a mai-ah hong pai in ah, ka laisiat ka Topa Isaiah aw, nangmah na hiam a cih tak ciang Isaiah in, hi mah ing. Ka laisiat i Topa, bang hih kumpite in ah nang dong cih takah zong, cih takah hong zong hi lo ahi hiam? Bang ci ding na hiam? Ci-in ah a gen tak ciang, Pasian kammal tung khin ahih manin ah Isaiah kiang, Isaiah in bang ci hiam cih leh, va pai in, na Topa kiangah va pai inla, kimu ni ci-in ah va gen in ci hi ve. Hih tengah Pasian kammal ei tungah hong tun tak ciangin ah hangsanna kinei hi. Halleluiah. Pasian kammal ei tungah hong tun tak ciang, thah dinga a kisawmsawm Isaiah tungah Pasian kammal hong tun tak ciang, a thah dinga a sawmpa zong ahi ve. Tua ahih manin Obadiah kiangah, pai o, na kumpipa koi-ah om hiam va zong in. Va pai inla kei tawh kimu ni ci-in ah va sawl hi. Tua khit tak ciangin ah a kumpipa zong, amah zong, ka laisiat Topa, hih kumpite in ah thu um mi, Pasian kamsang mi tampi tak that khin ahi lamlam thei lo na hiam? Hong hehpih in, gensak kei ding, Topa na pai bang le bang le na pai phot in, va kimangthang phot in. Ahi hangin ah ama kiangah Pasian kammal hong tung ahih leh lauhna om ve lo in ah, koi, na pai in va gen inla, va kimu ding ci-in ah va gen in ci hi. Tuni-in ah Pasian kammal nang tungah hong tun leh lauhna om lo ding hi. Halleluiah. Khatvei ciang Topa min i phatna i phat tak ciang zong Pasian kammal ei tungah hong tun leh lauhna om lo hi. Lauhna i lam tak ciang zong maw, lauhna om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah i hihna khempeuh, i kammal Pasian ah tawh i kipawl i hih nak leh lauhna om lo hi. Tua khit tak ciangin ah a tomin ah gen suk le hangin ah bang hong piang hiam cih leh, pai in, Ahab tawh kimu dingin va gen in ci, Obadiah zong pai in ah, kamsang Elijah in nang tawh kimu nuam hi ci-in ah a gen tak ciang, Ahab kumpipa zong, ka laisiat, ka muh nop nop, ka thah nop papa tawh kei a kimu ding hi ta hi ci-in ah Ahab kumpipa tawh kimu in ah, Isaiah kimu in ah, tua khit tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, Ahab kumpipa in a muh tak ciang, ka lai, nang Israel mite lungkhamsak pa na hiam? Khat veivei tak ciang maw, ei thu um mite, Pasian thu um mite, Pasian ading khawng i nuntak taktak ciang, Pasian deih loh i deih loh tak ciang min pen maw a buaisak a hong sa hi ei. Pasian khat thu khawng i gen tak ciang, min maw, ka laisiat nang tu tawh, tua tawh buaibuai lai maw hong ci thei hi ei. Tua khit ciang tuiphumna khawng tawh i gengen tak ciang maw, ka laisiat nang maw ko innkuan hong buaisak pa khawng kici thei hi ei. Tua ahih manin Ahab kiangah hong pai tak ciangin ah, nang na hiam? Ka gam uh hong nawngkaisak den a cih tak ciang, Elijah in zong, ka laisiat, kei hi zaw keng in ah nang hi zaw ci ka gam uh. Pasian deih lohna tek a sem pen nang hi zaw ci. Khat vive tak ciang maw, a hoih lohna tampi i sep tak ciang, a hoih lohna khempeuh zong Pasian deihna khong kisa kha thei hi. Tua ahih manin hih tengah bang hiam cih leh, Ahab in ah Israel mite kiangah mi sawl inla, kamsangte va sawl in. Nang Pasian man hiam, kei Pasian man hiam, kidem ding hi ci-in na ciam pah hi. Tua laitakin ah Israel gambup sungah Pasian mi ahi, Pasian a biasa, a nungta Pasian khat thei hi a theihna mi tampite milim mai-ah kun pakpak laitakin ah, a nuntakna Pasian kammal sungah sia i, Pasian mi a kitim khempeuh siatna gamta in milim mai-ah biakinn laitakin Elijah in ah bang na gen hiam cih leh, mi khempeuh hong kaikhawm in, Israel mi khempeuh zong kaikhawm in, na kamsangte zong kaikhawm in. Ngai Topa aw, ngaihsutna kibang lo thu nih bangtan vei kip loin om ding ahi hiam ci-in Topa kiangah amau, Pasian pen na Pasian ahih leh zui inla, Baal pen na Pasian ahih leh Baal tungah zui in ci hi. Tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh, a khasiat huai dan. Elijah in ah, kei bekbek Topa kamsang sung panin ka om lai hi ci hi. Pasian khat thu a gen zawh a vekin si gai ta. Kuaman zong gen ngam lo, a uphuang. Jesu min tawh kituiphumna khawng a uphuang, kuaman gen ngam nawn lo. Obadiah mahmah zong Pasian a it mahmah ci hi ve, a Lai Siangtho sungah. Kuaman gen ngam nawn lo, siatna in a tun tak ciang Elijah in kei bekbek ka om lai hi. Kei bekbek Jesu min tawh kituiphum ka om lai hi a ci hangin ah, Topa min a gen dingin Topa thupha pia ta hen. Nuntakna sungah bang thupi pen hiam cih leh, Pasian upna sungah mi nuntakna a kikhel thei nuntakna Jesu Khrist upna le Topa Jesu min tawh tuiphumna hi. Tua lo tawh nuntakna kikhel thei ngei lo hi. Na hanciamna tawh kikhel thei ni teh. Na nuntakna kikhel taktak pen Jesu min tawh tuiphumna hi. Elijah in ah kuaman hong um nuam kei. A tawpna kei bekbek om hi ci lo in, tuni-in ah mimal kim khangnote kipat Topa in ah hangsatna pia ta hen. Halleluiah. A maipha zong sawm in, si nading na leng ciangah amah hangsan in ah, kei kia bek ka hi hang ci-in aman Pasian maipha zong hi. Ama zon, a zon pen Pasian maipha hi. Mihing maipha zong leh Obadiah bangin kumpi inn sungah om kha ding hi. Ahi hangin ama zon ahih leh Pasian maipha hi. Tua ahih manin Pasian a upsate kiangah kei bekbek Pasian thu om ka om lai hi. Kote tungah bawngtal nih pia inla, hihte a deih bangin ah khat teelsak inla, ken ka deih bangin khat teelsak ning ci hi. Tuni-in ah Pasian maipha i zon ding tak ciang kisam ka sak a bang hiam cih leh biakna tau lam hi kisam sa hi. Pasian maipha i zon tak ciang i biakna tau lam hi kisam sa hi. Hih takah Elijah in ah Pasian maipha a zon theih nadingin biakna tau lam ding hong kipan masa a, a nuai-ah sim to le hang, biak Baal kamsangte zong deihtakin ah a awng in a tangthu a tumin gen le awng in ah a Topa kian kiko a, a kidawh nawn lo tak ciang a Pasian in zong dawng lo. A tawpna ciang Elijah in ah bang gen hiam cih leh, kei kiangah hong pai un, kei kiangah hong pai un, ci-in ah zongin Elijah in hong pai in, tua hun laitakin bang hong mu hiam cih leh, a kisusia, tua ciangin amah in Topa biakna tau a kisupaisa khat hong puahto hi ci hi. I biakna tau, Pasian tawh i biakna tau en cikin ah i lam hiam? Pasian tawh hun i lak hun cik hun ahi hiam? Khan khat sungah ei kia pai-in, ekbuk sungah ei kia pai-in, phone tawh nai khat nai nih kiom thei. Lai Siangtho tawh nang kia hun tampi nang mangza vila khin hiam? Pasian tawh na biakna tau nang koi ciang lam khin na i tam thei. Ahi hangin ah Elijah in ah hong pai tak ciangin ah a kisusiasa biakna tau hong tak ciangin tua pen lam hong kipan hi. Kuamah i zak nop loh Pasian khat hihna thu lam hong kipan hi. Kuamah i gen nop loh Jesu min tawh kituiphumna lam hong kipan hi. Kuamah i gen nop loh siangthona lam hong kipan hi a biakna tawh. Topa min tawh gamtatna, nuntakna, Pasian zahtakna lam hong kipan hi amah. Hong kipan tua pen tua na Israel mite in a suksiatsa uh hi. Kisusia mang. Ahi hangin aman Pasian maipha a zon ding tak ciang a biakna taute hong la hi. Suangtum 12 hong la in biakna tau hong la hi ci hi. Halleluiah. A kisusia i biakna taute, i Pasian khat hihnate, Pasian ading i hangsannate i lam kik ding i biakna tau kisam hi. Khangnote, note na makai ding na hih manin na nute na makai kei leh zong nang na makai hun ta hi. Na nute ban pan lai la, nu pai o, biakna tau lam ding hi a. Pa pai o, biakna tau lam ding hi a. Tua ahih manin biakna tau lam hong kipan tak ciangin a kisimuaisa, mi i simmawh, mi i bawlsiatna pen biakna tau lam hong kipan hi. Tua ahih manin Pasian in ama nuntakna sungah na lamdang tampi bek bawl bek tham lo in Pasian gualzawhna tua ding pia hi ci. Tuni in i zon masak ding a leh i biakna tau lam ding hi a. Halleluiah. Pasian tawh biakna tau i cih pen nipi ni i kikhopna i biakna tau gen hi. Inn pualam ah Monday khit ciangin na biakna tau hi ka gen. Nang kia na om laitak hi na biakna tau ka gen. Khat veivei tak ciang kei mahmah zong biakinn sung khawng kihoih mahmah in a pualam ah kihoih lo mi tampi tak om hi. Tua ahih manin i biakna tau Pasian i zon masak ding pen, i zon masak penpen ding pen ama gam le ding i biakna tau pan kipan ding hi hang. Halleluiah. Topa tawh hun lak ding, Topa it sawm ding hi teh. Tua ahih manin Elijah in a kisusiasa biakna tau hong lam in, aw suangte hong khawm ta in. Amah kia bek ahi hang a kisuksiat, a kisusiasa, mi i bawlsiatsa aman hong lam tawh in biakna tau hong kipan tawh hi. I nuntakna sungah tua biakna tau i lam masak kei a leh, Pasian tawh kizopna i lam masak kei a leh, khat veivei tak ciang biakinn pai zaw, khat veivei tak ciang mite sungah na a ngak ki-om ding ahi ve. Pasian hopihna aw i zak ding zong pen bang bang khawmpi om tam ciang hak zong ki-om kha ding ahi ve. Khangnote pawlkhat zong NAYC a ngak, a pianthak ding khawng NAYC a ngak khawng ki-om kha lai hi. Ahi hang tuni mahmah tua ngak kul lo in biakna tau lam lecin nang adingin Pasian in na lamdang tawh kikawl. A kicimsa ding takin hong lam ding. Topa in mi hong bawl tak ciang, He wants to make a relationship with you. Nang tawh kizop nading bek hi ama deih. Khat veivei tak ciang Pasian deih pen a val khawng sa, i hun khempeuh Pasian deih sia ci. No, Pasian deih pen amah tawh kizop kik ding a deih hi. Tua manin i biakna tau amah tawh i kizopna hi, i biakna tau te takin a lam phot ding hi a. Tua pen i zon masak ding pen hi ta hen. Biakna tau i lam tak ciangin Sani ni bek, Nipi ni bekin lam nawn kei ni. Nipi khuavak ni zong lam ta ni. Ni nih ni zong lam ni, ni thum ni zong lam ni, ni li ni zong lam ni, ni sagih ni, Sani ni hong tun tak ciangin Topa biakinn pen tai, citak a tai a, Topa ompihna sungah nuam takin na pai ding pen na biak man tak ciangin hong nuam ding hi. Ahi hangin na biakna tau hong man kei a leh maw, Nipi ni na leng pen ka laisai la sau tak hi ci hunte om ding hi. Ahi hangin biakna tau lam kipan in tuni in. Halleluiah. Pasian in nang hong ngak hi. Pasian mi ngak kei. Jeremiah sungah Pasian maw, ka hun hong tun ding zong kei mahmah in ka ngak hi ci. Pasian in zong cik ni ciangin ka tanu, ka tapa in biakna tau hong lam ta maw ci pen aman a ngak ahi ve. Pasian in nang ngak hi. Halleluiah. Biakna tau lam ni. Bang hiam cih leh i muzon masak ding na dangdangte sangin ama gam na dingna hi. Ama gam sungah ama biakna tau i lam khit tak ciang, amah tawh nisim i kiho tak ciang, amah tawh nisim, amah thu i sim tak ciang, i biakna tau Topa in kilam toto leh a dang khempeuh Pasian pia thuah ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin i vekin a dingto ni. Biakna tau, na nuntakna sungah nang biakna tau na lam hiam? Na inn sungah na thungetna pen koi teng ahi hiam? Inn sungah na khangah kamtuam pau tawh na pauna koi teng ahi hiam? A mailamah hong pai dingin ngaihsun ken la, tuni na biakna tau na lam nop leh a mai-ah hong pai ziau in. Pasian mahmah tawh kilemna, kibiakna Topa aw, nangmah tawh ka kizopna sau veipi tak nusia kha ing. Ahi hang Topa, nangmah mah tuni hong lam kik nuam ing. Na class sungah, na sanginn sungah nang bek, nang bekbek Jesu Pasian sanga Pasian khat hihna a sang nang bek hi kha ni teh. Lau kei in, Pasian kammal hong tut ciang nang tungah na lamdang tampi hong kilang ding hi. Oh, halleluiah. Topa nang hong ngak hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nangmah kong kisam hi Topa. Yawte sangkhai in Topa kiang kikona nei ni. Topa, we want to build an altar, oh God, so that we can get a consuming fire, oh God. Nangmah kiang pan kangtum lo in ah Topa, meitangte ka ngah theih nadingin Topa, ka biakna tau uh Topa nangmah nong lam in. Halleluiah. Hun khat lai-in Topa nangmah adingin hangsan in ka om a, ka hangsanna biakna taute uh kisumai cip hi. Topa nangmah nong lam in. We need you, God. Hallelujah. Nangmah kong kisam uh hi Topa, nangmah kong kisam. Oh, hallelujah, hallelujah. Den ciang bang la sa ning ci ngaihsun ken la. Tulaitakin na lam ding biakna tau lam lel in. Den ciang bang piang ding ci ngaihsun ken la. Tulaitakin na lam ding biakna tau lam in. Nang hong susia nuamte a nungah na delh kik ding hi. Elijah a susia nuamte biakna tau lam tak ciangin Pasian in gualzawhna pia in, amah a that nuamte amah lehdelh kik hi. Pasian in na khempeuh hi thei hi. Na nuntakna Pasian in hong khen thei hi. Pasian gam le dikna zong masa in. Pasian gam le dikna na zon masak ding ahih leh tuni-in ah biakna tau amah tawh lam in, amah tawh hun la in, amah tawh thu ngen kawm in, hong in, lauhna nei kei in. Pasian kammal nang tung hong tung nak leh lauhna kici nang kiangah om lo ding hi. Come on, He is waiting on you. He is waiting on you. Build an altar. Oh, hallelujah, hallelujah. What God wants is a relationship from you. Hallelujah. Did you love Him more than yesterday? Did you love Him? Did you really love Him? How do you know that you loved Him? Let's keep pressing. It's okay. You don't need to be afraid of anything. You are the children of God. He's always on your side, no matter what. It's okay. It's okay. If we have to scream it out loud, it's okay. Biakna tau lam ni. A kisia, a kitamzan biakna taute lam kik dih ni. Oh, hallelujah. Pasian in na tuah khempeuh thei hi. God knows what are you facing right now. Your problem might be bigger than what you thought. But know that whenever the enemy come like a flood, the Spirit of the Lord will come and raise a standard and fight for you. You know what God said? "I will never forsake you, or I will never leave you." You will be victorious. You will be victorious. Gualzo ding te na hi. Pasian nang lamah hong pang ahi lam thei lecin, na zawh lah ding khat zong om lo ahi. Pasian kammal nang tun uh tun ciang launa hong veng ding hi. Topa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Topa tawh ka kizopna uh ka biakna taute hong lam in Topa. Nangmah tawh ka kalsuanna uh Topa. Topa dangte hi ka lunggulh zel. Ahi hangin ah tuni nangmah biakna tawh, nangmah tawh kizom mah hi ka masak nop pen uh. Nangmah gam le dikna hi ka zon nop pen uh Topa. Na tate Topa le nangmah kiangah hong kai in, hong kai in Topa. We are here, oh God. Nangmah kong kisam Topa. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Halleluiah. Topa kiangah nasiatakin khat vei hong lai ding.